ithani. Alhou kikimiye ghili pini akitha pini lapu ikhe. Ni ado kutu Alhou shepe shinisha akina mu ithani kuna ado ni kumai. Ikütsüna ado kumo ina ina ado ina ke. Ikemu ina bo le ikipimi kipilo pi. Alomo pi ipha jeni. Ikemu nyu pastor ne shep veke pe. Ado kusho na Bible la. Kuhove ku, kuhove na shapa kala pe pe kai utla ke. Ka lo to ma sa ta ke pi. Ivila poko pi jeni ke kemi ne. Isha shono. Ane kela le kishi. Ya ka chun to kai pi kona nda ye pi na aje kemu. Alhou na ado hipau ye ikuma hipau ishi. Pana do kivi ke. Ne kemu kuma ke. Je pana ne kela. Ado kisha ta pi Alhou shepe sha kyo re. Ye kupa khe kime khe ake. Ike ni mo pana mle ke kuma ke ado hipau. Ado ke che ke ipi pana itike ona. Ye pata shu ke bere ado kilo shu ke na. Ado hipau kila ni ina pinisha akinamu atsa neno kutomo pinchemo. Pakishni iphan kino no mo vele kivena ke kivena ke. Jeu oshkin thani. Alo kutu no ne kipet mo ke oshkin the. Ikha kutu no no isu kutot ke oshkin the. No la lo kutu ipu pe ibo thape mo tsikyo ye ikivi na unam kumo ke. Kem no na kum tani khal pu ikime ke ke. Alhou o kakapula o kawa kan no na. Hile kutu o po shepe kitla shin ke. O mu kimthe keta süsü kichikho, thokaka tipichepe Ampeu o lakhi keta ido wachlo. Na pres, uya ile pisira aubina shapaya nya shinda. Pashan ne shipe na ula la shukela nya akutu nya ke. Tigaone ne konye shiri new pastor na kana wo bikro sande la baye kha kulo bita ba ke. Kha kulo ye akue ni ba kono no ke shima ta ke biba. Ike ye, küpülümi lakhi shivekelu na akhine shivekelu ye kütüve cheni. Küpülümi lakhi shivekelu na illa ye akhine gholo khikeu khümla ke, ipikeu tipau pine kai ke ke tono ina. Panevle tipa ke mo niya de tila, pinikeu ke ina keu ke la, alo de ilo lo siko ina ina ne ya sum ta ta ke ma ke pa keu. Kem introduction. Hukuthu, kitila kile, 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 tsukui, kipe kune, kile, nem ta, kile, kule, nani. Kemi ni kone, kyo na kutala lama, kemi ni kishni. Timlaki na paye küpülümi shibai, nya ro time, nya ro kola khine, ipi kutuna, akhine kola kule jube, akhine mlabe, alhom na kishik mashube, alhom na kulo ma kyo kha khube, Paye küpülümi kivimi shimlani keu ipi ado Bible na pipa mo ke. Keu remo ni kha vekeu tsala lana Ephesia ipi ado shekle pa keu ye. Kha phel vekeu tsala lana ye inke ipi ni keu na amchipu. Amu kimthe ndo la ke kana pasina ba ke. Ike amu kimthe tipo ya lu, tini kutu kha vekeu kono mo ba ke. Ipu pa ni keu ke. Ne ve kiben chari keu, ye mo na khu bene chari keu. Ipa ko pepuni ju ta ani keu ke pa ye mo ba ke. Uve chemo ke. Kepa chima akela, ningu no, mthe kumo kumla, Alhou kile pekhive, Alhou kile shimo kepu, khishu ve mlamo kipe thabe ke. Pa amna shimo venenke. Alhou mun kin the tipo believe shipe ku, pa amna shimo venenke. Pa yelo la ala ki, pesha na sha ki choi. Kem ta ina, nya, kahu na amna ta ba ke, ta amun kin the tipo ya, alo venenke. Pa amna shimo venenke. Ipa amna ki shimo venenke. Ike pi lakhi short na venue ya. Alhou timi shivekemi, küpülümi kivimi lakhi na, Alhou lono kutotsüve pu akhine lo ileve kele. Alhou kuthu küpülümi kepi ighimono, Alhou satu kupo shikeu mo, gari nana cho. Ighimo pa akini shikeu gari nana cho. Ighimo pu Alhou je kulupu, ni Alhou anthona ipi khishikeu tipo gari. Nona akhine kumgha awa ke, akhine wala kha awa ke, ti Alhou nu kimtho ye, Alhou kimtho awa ke. Pa kisüba ke. Ike ni mo lakhi shima ke. Küpülümi lakhi kütapha a akhine mgha ke, akhine wala khira, pa ye küpülümi ke ipi pila la ke. Ku mo pa na chum la ke. Pa sine le ko an ke. Pa ne chikyo mo ba, pa ye ilo mo ba. Apianu pa ku. Ayekla pa mo vekeu, kupo sukulu kaha vekeu, pimla shimla vekeu, tipaqo kümtsü akeu lo, pa ye tipaqo ichi kumo ku. Nya lo timi ke kha kulu ye iu shiba ke. Nya aho na kola khanan ke pe kha kulu lo kidi tipaqo kaha ve nani. Day of salvation. Alhou no, ni kha ba ke pe, nya aho timi shiba ke, kha kulu iu shiba ke pe, ni na mta ke khe ya aji pe tipaqo kaha ve nani ke. Tipau lakhi timi ake. Timi lakhi na Alhou satu kuto Pa ye alo kuthu atho shi, alo keu pa ghola ani ke ala tsa ke shimla ke, tighenguno ti, atughu no kupo shikulu kha vene, akiniu no alo kibin lo lo vene. Alo kuthu pula keu ye, kimne nthai gha na kimne kupu pa mnya lo, nugho la ni keu, khebe ve, mgha chü ya ne shi, ila ko, kha ve pa ke, yong le le, kha ve le ko, akhine ne ni kasü vene ke ko la ki pension. Tithu no kushana ke kana pa, küpülümi shiva ke ke ikeu, ningu küpülümi shiva ke la, küpülümi ye akin kika ani la, akin kika ani, nne pe kisi kive keu ye, tong, kuchupu keu ani, nna tu akka kunte pe pe pu, ni ghenguno, ni shini ghenguno, küsükin ma beksan ghenguno, inu khuni kena, akika tipau, ani ke tipau na, Alhou no, küpülümi lo ye akka pa sa ke, tipau vivene shunpe cheni ke, ike tipau believer power tipau aji keu kaha vene, thaumati. Akuthu ye akika tipau kumtsu kaha vene. Ipu tishi keu lono, kuchivene ke vene shepa ye. Hile he, Isaiah 59 aro 1-2 tipau lo. Ne phima ke, Isaiah 59 aro 1-2 no lono shepa ye. Nono inikha nani ke, aro lo doctors level nono inikha nani ke, nono chi inikha nani, pa ye akini pa anjo kumo, pa ye amle pa anjo kumo ke, chimla nani ke. Tama ke. Tete pa no kumo ko inne ke, kapta inikhu ka ampa insa ke kuma ke. Pa ye Alhou lo kutsu, Alhou no kime keu kupu keu timi kemu pa na sala veke. Tholai. Aghungu kula pa ke kate Alhou lo kutsu lakhi kemu pa ye sala veke. Timi jun ne veke. Ike tithu ye pa kutsu ti. Ni Alhou timi. Ni Alhou ghola khani. Ampui tse Ilhou. E ni pa ghola khani ye pe. Pükhu bepe, akha kupchu pükhu bepe alo ve akütüpü, Day of Salvation tipau, pala no veke. Ikeu pana, khakulu lo kivi, puzo no ne khakulu itsüve keu alo kivi tipau, itsüle velo, alo kivi khakulu tipau itsüve lo. Ne imle me ba, no ne, ne on ke, ipu ne osho pükhu bepe kha che, ikha tumtsu o ke, ilo vi che kele ye, ne tipau kha ba itsüve lo ke. Itsüle mo ke sha pana kumkha ni la lo yo ke ne. Ke tipau lakhi ithima sa keu ye. Ningu ye Alhou sasü gha shimla pu. Alhou kükümgha khupu Alhou lono khakulu lo kivi tsüchile keu tipau lo kunu ithulu nani. Tipau nguni hile pi bela ke hi kone ki introduction piveni ke ne na ta sü nishikemu pimla ke tono ine kone lakhi pa keu ye. Hile he. Timi na kümsü mata ke pula khan ke, putta khemi ithulu nani ke. Ikeu hu ningu no Alhou lono kuto süve, Alhou kile mikhive, Alhou la mikhive phemove, ipi Yehoda no kona ke, Alhou kile la amikhive shimla ve pu, pa ewo na alo ke ta tum pa ke, ya Alhou yo amle me va shi. Khabe thike thike nani keni. Alhou lono kuto süve pu, Alhou kile mikhikemi, amikhive khü pheve keu, aküpülü pheve keu, amikhive pheve keu, mikhive keu ko thike thike nani ke. Ningu no ile ne itani se, Anania ngo Safira na ngo. Panongu küpülü mikhikemi, enti la akeko ke. Küpülümi kemu khaghi atughu la aye atughu la panongu ghi timi no missionary kije pastor ne kale ni. Ike lakhi khaghi aye atughu la ite keu shipai kemu ite he ningu no Alhou no. Pau ki kime tsüve keu, ikhi tile lu mo pu, ni pelo na pa la we kime pen ke pa sa tu kosho, a pen ke alo keu no, ka pen ke ona kümta kümta keu, ningu no be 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 chen keu, ningu ko kümta ithima ka keu ye. Küpülümi lakhi la na, lakhi na, ne believer timi, ne khakulu shikemi pu, kisa khai, pa la la. Shimo keu pu shikeu, mlamo keu pu mla keu, ipu tina pa mla keu shi, khula keu ye, something wrong, no te te khakulu, au shan yung yung thagine. Alo kutu atho na re, pana khala kuna kele, ishi ithum na no ba, ipi nuve keu tete, ningu ye Alhou la, pu ke lakhi, pimi keu ana ye insure ma kai keu ani. Insure ma kai ke. Alhou pele ni kime pele sa pa ni khü ka pe, Alhou pele ke te, Alhou kutu atho shana, Alhou tu ke ten keu, kama ke ten keu tipau na Alhou pele ni ke pele la, Alhou insure ma kai ke. Keu remo, Alhou ye ni pa ye aküvü ke. Akimthe ko pa ye aküvü keu, khilemu pa akhine sa tu poshimo ke. Akhine gholo poshimo ke First John ake do 1, aro 7, 8, 9 tipau lo ithulu. First John ake do 1, aro 7, 8, 9. Ye, kitila introduction pa, kuna new pastor ne ring ko. Sheku lo no mle nangem, pani mle hipau ghi khat le pipikemi na. Enya nongu toi te ye kutuba kutomo ghi tsü lamba la ke, ina tla tsa ipiveni ke. Ipu hi introduction tsü. Tighenguno Alhou vilo kipu, Alhou kikimiye tsü ipepu, Alhou kükümgha ipu ye, keu toi aloke ani, qo kümtsü na, lakhi tipau ghi kümtsü tsü aveni shi ani. Niye ile ikemu akile shi kümtsü ani, ni lo ni kele tipau na, pa Ampeu na, Alhou kuthu aje kepu ki shipa pa ta ye. Niye aki tipau hu imtong de rajeni na. Ithulu amo kemu atsüka pula kuvengeu kümsü rajeni. Ithulu amo kemu atsüka pula kiba na ipa alo kibisina la ipi kümsü ani. Ipu tiye Alhou no mtsümtsü pana piketho na mjani namo pana auna shimo keu ki pana kukepe pai. Tiye tipulemi, khalvekemi, kuthoküzü shipu, kukhukümzü shipu, axine yeghi veche heche, ili kemi pelana alomi venkeu aputo pepani pi, pana mtsükhei. Hi ghenguno hipau ghile ningu, hoshi ighi ache. Hipau ghile ningu ya no kuthu lo, ishi venkeu atila ipi, amlo lo, kuto Corinthian akhedo, ano, Second Corinthian akhedo, kumu, ishi ghile ningu tapu, second a, ti first a kani. Iketi, aza na kughengu ningu ye akizüla aghi keu ghenguno chechemo ke. Akizüla hi khila keno we, aba pe ipo ghalva nena ipe hache ko ipo kumo ke. Kemu ithumla ikhila ke to we. Akizüla püzü che keu na nya aba pe ahe ghono ni plan ke ka amene shi. Ikemu Alhou khu ithulu amo kemu ni ghola achen ke. Alhou kuthu ni peksa qo pana ichitsü, ni mla kime ichitsü, ni kümsa keu na lo pana veche huve, ishi pu ni sasa acheni ni, tipau, wala ke le ala ki shimo na ni. Ito akükhe tipau acheni. Tighenguno ni no qo kümtsü pela na ni, ni kümtsü pela na ni Alhou kuthu lo. Ayeghi hipau kükhe ya ki, Alhou kuthu ghengu kumo pu. Alhou kishi la ghengu ikina achekeu, ipu tiye hau vechekeu tighenguno, ni mo tipau lakhi, Alhou kuthu kümsü mate kepu ani. Hilehi ina lakhi ishi Corinthian 10, ajo 3, 4 le shi thoni. Kughengu ningu ye ayeghi lo kha akinamu, ningu ye ayeghi lo küxü mlo khapu sü aküshi chemoi. Kughengu ningu aküshi nanu ye ayeghi küxü aküshi nanu kumoi. Ikemu Alhou lono ighi keu kükaghi nanu, ipu tiye ajo kutu veche ilo ne keu ke. Nna aküshi achekeu, atala kipetsü ado kiviksa kümtsü la sasü küpügha akeu ye. Nighi nanu ye, ni ghungu kümto, ni khukirin kümto, Alhou tala kubuxü, ni kiboni tan sasa la jejeni, kipüzü timi chun, ni pape chekime, khukilo ve peni kati ti kümsü masa. Ipu tete ningu no ashi hipau lono ningu no kuana shila nikeu, pelo akeu shila akeu tipau lo kumo ke. Kemu aküshi nanu kümtsü, kümtsü na thive nani pi ithana, akitimi sa keu kumo ke. O kuno pana ni kuo pina, ye Ampeu nyo ogholo vena kipe alo kipe a. Alhou küpükhü lono khüchekemi ye, atala kuo kuo no ye nam atala kuo ye ghenguno alo kipe pi küpükhü lono khachekeu. Nye ni qo kümtsü pelo nega ayeghi la kha kilo na. Nye utla ke thive nani ke, ina ku dono thive nya Ampeu Jisü gholo vena ni ke, no tipau o pini ke lo. Nya kuje sa ke pumla ke First Corinthians, First John la ni ke. Nimlo pele nlo a ni pe ke lo. Nimlo na aki pini sere. Pükü bem la dere, mo ni chisa pi poko, ala mo kyo kwa pi, ne pi kümsa atla na, ni ma lo lo ni kyo kumo ke. Tighenguno ningu lo pela aki pini peke kutu, ningu Alhou kikimiye lo khama kepu tiye akuthu ke. Timi ye thive nani ke, ipi pani pu timi tomo tipau mtsa mo keu ghi aghi keu, thive kelo ye, ami tulo vekemi ye, ye, iva keu kumo. Pano ide thu, ide thu, momu hole, ide punga ni kepi, pene shila. Hile pe mo ke mtsa ke pani shi, kemu po pani shi, ula, tungku mka kwa. Kungwa ye kipela nani panongu ye, kungwa ye kipela ani pita timi ye kwa, Alhou ye kipela nani pita, pano ye wana anda ke ta kemi, asho ye keda, kushe keda. Ampeu Jisü Khristo pe oro shimo ko kha nani ke. Aje tu sana ne ko je kema kemi sa ne ko shi ko mo ke. Kemu Ampeu Jisü Khristo pe ni shima ke. Ni ya akhine ni ko. Pau Calvary Cross ki kime jukuqo tipau no, ni khine khuvetsü ke ghono, akimthe mtoi ngo lanike. Tighono, Ampeu Jisü peni shivepu, kungwa ikipelo unike, mona shapaye. Timi pülü khela rükhe, pükhe beche kimi, beche beche da gana ke, ni mo ko chike ku. Khilemu, na, thoka thoka kilu, ina pulani, ina shilani, ina khaku, ipi kümsü pu timi ye pu, mo ke pu na tha, ke, ke pülü to mani. Ike ina, hina na timi.